Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan pemerintah Kabupaten Barito Kuala telah mendirikan posko bersama di Terminal Handil Bakti di perbatasan Banjarmasin wan Batola guna mengawasi warga nang melintas, baik dari Batola masuk Banjarmasin maupun warga Banjarmasin nang menuju Batola. Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan pemerintah Kabupaten Barito Kuala telah mendirikan posko bersama di Terminal Handil Bakti di perbatasan Banjarmasin wan Batola guna mengawasi warga nang melintas baik di Batola masuk Banjarmasin maupun warga Banjarmasin nang menuju Batola. Langkah tersebut adalah salah satu upaya pemerintah Kota Banjarmasin wan pemerintah Kabupaten Batola guna memutus mata rantai penyebaran virus corona di Kalimantan Selatan. Pendirian posko ini melibatkan puluhan petugas gabungan dari Satpol PP Banjarmasin, Dinas Perhubungan Banjarmasin, TNI wan Polri bersama petugas gabungan dari Batola nang akan mensosialisasikan kepada warga nang beraktivitas di luar rumah maka wajib menggunakan masker. Jika ada warga nang melintasi perbatasan Batola wan Banjarmasin kada menggunakan masker, maka petugas akan menegur pengendara tersebut wan menghimbau untuk segera menggunakan masker. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pendirian posko wan pembagian masker tengah hari Kamis 9 April 2020 memadahkan, pembagian masker secara gratis kepada warga nang masuk Banjarmasin maupun ke Batola tersebut adalah untuk memberikan rasa aman wan mengantisipasi penyebaran virus corona. Politisi PKS ini pun menghimbau warga agar menggunakan masker kain karena masker medis untuk tenaga medis. Ibnu Sina pun berharap warga nang keluar masuk dari perbatasan tersebut merasa terjamin keamanannya karena menggunakan masker. Untuk di lintas batas Banjarmasin dan Barito Kuala, sekaligus jua untuk mengawasi siapa warga yang masuk, kemudian membagikan masker agar maskernya dipakai setiap saat. Karena WHO sudah menginstruksikan seluruh warga harus memakai masker. Tapi kalau mengandalkan masker medis tentu akan sangat terbatas. Oleh karena itu, menggunakanlah masker kain, masker kain untuk warga, masker medis untuk tenaga medis kita. Mudah-mudahan warga yang keluar masuk merasa terjamin dan juga tidak menularkan virus corona atau COVID-19 ini.